Nes i ddewis Bangor yn bennaf achos yr elfen o Gymraeg sy'n yma. Yn enwedig achos dwi ar leoliad efo nghwrs, so mae hynna'n chwarae rhan fawr ohono fo. Mae'n deimlad o gymuned yma. A di o'm yn fawr, ond mae'n ddigon i wneud yma. So ni'n licio hynna'n dod o le bach o Llangwm. O'n i'n hoff iawn o'r lle amser des i ar diwrnod ymweld a diwrnod agored. Oedd y cwrs yn apelio llawer ataf, a hefyd nabod ambell i berson sydd wedi dod yn barod, wedi clywed mewn profiadau nhw, a real wedi denu fi'r lle. Dwi'n astudio cerddoriaeth ac mae'r adnoddau sy'n ar gael i ni yma Mangor yn ardderchog. Mae'r darlithwyr cyfrwng Cymraeg yn anhygoel a mor gefnogol, a mae'n braf cael dosbarth fach ohono ni sy'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg. Dwi'n byw yn neuadda GMJ sydd yn neuadda Cymraeg a mae o'n un o'r pethau gorau. Dwi'n byw yn eitha lleol, felly oedd dewis dod i fyw yn GMJ yn dewis mawr i mi achos bod o mor agos, ond mae o'n un o'r pethau gorau dwi wedi gwneud achos mae pawb fatha un teulu mawr yma. Mae'r bywyd cymdeithasol yn briliant yma. Digon o ddewis i gael o pybiau, clybiau, llefydd i fwyta, clybiau chwaraeon, unrhyw beth sydd yn denu unrhyw un. Lot o hwyl, lot o sports, a mae'n reit neis bod pobl yn bod i gilydd lle. Felly mae o fatha cymuned a'ch hun i ddweud gwir. Ti'n teimlo fatha bod yna gymuned a bod ti'n ffrindiau efo pob o'r flwyddyn gyntaf fyny i'r drydedd flwyddyn, so mae'n lyflu yndi. Yn y serendipedd yn dechrau'r flwyddyn, mae yna gymaint o glythiau gwahanol fedrwch chi ymuno efo. Rwy'n rhan o Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor ar y Pwyllgor, ac hefyd rwy'n rhan o dîm rygbi'r cyngrair efo'r Brifysgol. Ti'n dod mlaen dy pawb yn gret, a mae lot o gyrraedd i gymdeithasu dy bob math o bobl o adrannau gwahanol ac o ardaloedd gwahanol, so mae'n just lot o hwyl rili. Mae'r gymdeithas mor gos yna, mae pawb yn abod i gilydd, dych chi'n teimlo un teulu mawr, felly dwi'n meddwl bod yna'n rili da. Da ni'n cael llawer iawn o gyfleoedd i gymdeithasu yn ystod ein blwyddyn yn y Brifysgol. A dwi wedi cael llawer o gyfleoedd efo aelwyd GMJ hefyd. Da ni'n cystadlu'n Steddfod yr Urdd a ddaru ni wneud cyngerdolig. Dwi'n mynd nabod un person sydd ddim yn mwynhau yn Bangor a mae pawb yn nerfus yn y cychwyn, ond unwaith ydych chi yma, rhyw wsos i mewn a ydych chi'n teimlo mor gartrefol.